Киттек, ул да булһа, Сибай ҡалаһындағы Башҡорт дәүләт университетының филиалынан Өста Ғафирулла КВН командаһы. Алҡыштар. Әстәғфирулла. Һеҙ тинегеҙ әле? Әстәғфирулла. Ниндәй алыҫтан? Түбә Сәхнәлә Сибайҙан Өста Ғафирулла КВН командаһы. Бөгөн КВН иң мөһим уйындарҙың береһе. Һин бараһыңдыр? Юҡ, бармайым. Мин апайымдың никахы була. КВН отҡанда бер тапҡыр була. Апайның никахы еще булыр әле. Беҙҙең команданың спонсоры Противогаз Дюрекс. Противогаз Дюрекс һаҡланғанды Хоҙай һаҡлар. Беҙ яңынан мейестән бешеп сыҡҡан ҡыҙыу команда һәм үҙебеҙ менән таныштырып үтәбеҙ. Был Арсен. Дуҫтары өсөн ул күгәрсен. Юҡ, натурал. Был Мирза. О, сәл алған. Эй, хәҙер белеп итеүеңдер күптәй. Инде белгә алдына буталып ҡуйма. Ә был Гүзәлиә. Ул ирешеп барғандарҙан түгел. Ә һеҙ беләһегеҙме, иң матур ҡыҙҙар Сибайҙан. Ә ниңә килмәгәндәр икән ул? Был Айгөл. Айгөл, беҙҙең икебеҙ үҫкән миниатюра булырға тейеш ине. Эй, мин уны уйнағым килмәй. Хәҙер мин уны бөтөнләй ҡуймайбыҙмы? Юҡ инде. Әйҙә мин ҡуйышам. Әйҙә. Эй, эй, хәҙер улай улай Сибайға интермәйҙәр ҙә инде. О, Өсө. Был Гөлсибәр, ул беҙҙең капитан. Мулла уға исем ҡушҡанда иң беренсе Әстәғфирулла тип ҡысҡырған. Әстәғфирулла. Сибай матурлыҡ салонында булған хәл. Һеҙ беләһегеҙме? Һеҙ беләһегеҙме, миңә ҙур күҙҙәр, ҙур ирендәр һәм шыма бит кәрәк ине. Ҙур күҙҙәрме? Шыма битме? Ҙур ирендәрме? Барыһы ла булыр. Тап шулай. Муа! Бөтәһе лә бала саҡта әсәләренән ҡурҡҡандыр. Уф, ыштанымды йырттым әҙер әсәйҙән эләгер инде. Уф, ауырта еще, һөйәгем сыҡҡандыр. Ҡарай алһаң, һөйәгем күренмәйме? Юҡ, һөйәгең күренмәй. Еще һөйәгем тейеп алтын әсәйҙән. Ғаиләлә булған хәл. Әсәй, беҙҙең бесәнлекте яланғас иренән ҡатын йүгерер. Сибай Кисә Гөлсибәр менән үбешкәйнем. Беренсе тапҡырмы? Һуңғы тапҡыр. Нимә? Юҡ, юҡ, иғтибар итмәгеҙ. Һин ниңә бүлендең ул? Әйҙә беҙгә лә һөйләп киләгеҙ. Уны ишетһәгеҙ, һеҙҙең түшегеҙ төшөп китә. Мин нимә, уны ишеттеңме һуң? Арсен, һин нимә шырпы сәйнәйһең ул? Өфөлә күкерт етешмәй инде. Көлкө көлкө менән, дуҫтар. Бына беҙҙең директорыбыҙ финалға үтмәһәгеҙ, ҡайтырға машина бирмәйем тине. Фидан ағай, һин апараусыла инде. Беҙ апараң әле. Һеҙҙең алдығыҙҙа Сибай институтынан Әстәғфирулла КВН командаһы булды. Сибай аланы. Сибай аланы. Сибайҙан Әстәғфирулла КВН командаһы булды. Башҡорт дәүләт университетының Сибай институты директоры вазифаһын